Ayun, sa bypass. Grabe, oh, lakas ng agos. Ayun, oh, hinihila na yung tali, oh. May ahas yata dito, eh. Oh, ayan, oh. Ay. Lalim pala, oh. May video sila, no? Look. Oh, ano yun?